Cuts and Curves, Subway y Botica na Medic ta presenta. Bo of motivacion cu bo tin pa drenta cushina e ta un habito importante pa un mihor calidad di bida. Aunke tin biaha esa mustra manera un lucha solitario na ATV pues di concientisa mi coleganan di e multiple beneficionan di food prepping, m'a haña sa cu toch mi no ta para mi so. Michael, manera cu ya nos a bisa nos televidentenan, ami no ta e unico cu ta prepara comida na cas, bo tambe ta uno cu ta enfoca riba esaki. Kico hiba bo na prepara bo comida na cas pa bo bin come durante bo orarionan di trabou? Wel, eigenlijk e ta ta custumber caba di tempo mi ta ta bringa. Y ya, awor kinanan pa via di salud, dor cu ora mi cuminsa traha kinanan, mi ta ta come hopi cuminda chines. Anto tiki tiki bo ta sinti bo salud bay atras. Anto eri ma, eri doctor a bisa mi pa mi cuminsa come miho. Anto eri mi a cuminsa bay bek na mi schedule di prepara cuminda pa misa djadomingo, anto pa e resto di siman mi tin. Tur bo mealsnan. Awor, bo ta tuma djadomingo hopi pa bo cushina? E ta un trabou echt Pisa of con con esaki ta bay? Abo acostumbra caba? Con esaki ta bay? Wel, loke mi ta cumpra galiña na kilo of na dos kilo, anto mi ta laga esey defrost mainta trempan. Anto ban bisa ban di atardi nan aki mi ta coy tur e galiñanan, mi ta miti e pechonan, mi a laba nan caba, mi ta slice nan den either dos of tres, anto eri mi ta season nan, anto eri ban bisa si mi slice e den tres esey ta net un dia di cuminda, dus eri mi ta season e pa e full e dia. Anto e ya, tin ora mi ta label nan asta djaluna, djamars, djaranson. Anto e ya, segun e dia ta bai, e anochi promé mi ta sak'el for e freezer. Anto ya, prepar'el pa e dia despues. Banda di di e benefisio di bo tin bo kuminda kla i fásil pa kome, kiko ta otro benefisionan ku bo por konta nos televidentenan di di prepará bo kuminda van tevoren? Wèl, ora bo kustumá n'e schedule, si dus kome konstant na ora, Bo bo ta ripara bo energia tambe ta hopi mas alto. Una bes bo faya un kuminda ya kaba bo ta sinti el, bo energia ta baha, bo ta kuminsá dole kabes, mal beis ta bini tambe kuné. Ya esei pa mi ta e mas grandi benefisionan. Ya bo ta semper yen dus nunka bo tin hamber. Abo tin un trabou ku ta kore diferente shift. Kon esaki ta afektá bo patronchi di kome? Wèl, mayoria biaha manera mi lanta, mi ta bebe bijvoorbeeld un shake, anto eri mi ta, eri mi oranan ta kuminsá kore. Dus si mi ta kuminsá traha tres or, mayoria biaha mi ta lanta banda di djedos or di merdia. Anto eri manera mi lanta, eri e dia kuminsá eigenlijk. Dus tur dia ta meskos. Ta no matter ki ora mi lanta òf ki ora mi tin ku traha, e manera mi lanta e ora ta kuminsá kore. Dus eigenlijk no tin un smoesje pasobra mi ta traha anochi anto mi ta bay kome diferente. No, no ègt. Ja, e disiplina tambe, no?